Suaves olas azotaron los costados del puerto de Valldemosa, la tranquilidad de la escena solo se vio rota por los lejanos gritos de las gaviotas. El mar era una extensión cautivadora, a la vez acogedora y misteriosa en su vasta belleza azul. Lejos del ajetreo de la ciudad, el puerto encarnaba un encanto pacífico al que era difícil resistir. El muelle de madera crujía suavemente con la brisa besada con sal, como si se estirara en un respiro muy necesario. Aquí, los barcos viejos se sentaban armoniosamente junto a los yates modernos, cada uno de los cuales contaba una historia única de navegación, de viajes pasados y olas aún por desafiar. Barcos lanzados se balanceaban suavemente en sus acogedoras literas, asintiendo al ritmo del mar como en un baile sereno. Sus cáscaras brillantes reflejaban el brillo del sol, creando un espectáculo etéreo para contemplar. Una vista pintoresca, los barcos pintaron un lienzo colorido con el telón de fondo del mar abierto. Más allá de los barcos, el puerto se abría al mar sereno, sus tranquilas aguas eran un espejo del cielo azul claro. No parecía haber fin al horizonte, con solo islotes ocasionales salpicando la vasta extensión, y sus siluetas parecían desvanecerse en la eternidad. El día estaba pasando lentamente a los tonos ámbar del anochecer, proyectando un cálido resplandor sobre el puerto. Las sombras se alargaron y el mar susurró historias sobre el fin de un día, metiendo el mundo que lo rodeaba en una tranquilidad tranquila. Los barcos pesqueros regresaron al puerto, con las cubiertas cargadas de una abundante captura. Los peces relucientes, todavía húmedos desde las profundidades salmueras, contaban la historia de un día de trabajo exitoso, un testimonio de la relación simbiótica compartida entre los habitantes del puerto y el mar. El anochecer envolvió el puerto en un manto de oscuridad, salpicado por las luces centelleantes de los barcos. El puerto se transformó en un espectáculo luminoso, luces reflejándose en las tranquilas aguas como una danza celestial. Las olas, que alguna vez fueron suaves, ahora se levantaron en rebelión silenciosa a medida que se acercaba una tormenta. El pacífico lienzo del puerto se torció en una imagen de belleza caótica, con los barcos convirtiéndose en meros juguetes del tumultuoso mar. Sin embargo, incluso en tiempos turbulentos, el puerto de Valldemosa exudaba un encanto exclusivo de su carácter. La resiliencia atemporal de los barcos, el desafío estoico de los muelles, y el espíritu inquebrantable del mar mismo pintaron un poderoso tributo a la perseverancia humana y las fuerzas indomables de la naturaleza. Los vientos finalmente se calmaron, y el mar, una vez más, abrazó a Valldemosa en su tranquilizadora tranquilidad. Las olas descansaban en un estado plácido, reflejando un mundo de azul y oro en el suave toque del atardecer. Con el amanecer, se desarrolló un espectáculo maravilloso en el puerto. Los primeros rayos del sol besaron las aguas, encendiendo una cascada de colores que insuflaron vida al lienzo del cielo. Nace un nuevo día que trae consigo una promesa renovada y el esplendor de horizontes interminables. Desde el puerto, una red de caminos sinuosos se aventuraba en las encantadoras calles de Valldemosa, invitando a la exploración. Cada calle era rica en historia, contaba historias del pasado de la isla, y abrazaba a los visitantes con su antiguo encanto. Presidiendo el puerto estaba la imponente estructura de un antiguo faro, su silueta estoica un centinela silencioso para los marineros. La baliza del faro guiaba a los barcos a casa, con buen tiempo y mal tiempo, forjando un vínculo entre tierra y mar que era tan necesario como poético. Encaramada sobre una eminencia rocosa, la pintoresca ciudad de Valldemosa dominaba el puerto, y sus edificios encalados formaban una impresionante vista contra el lienzo azul del mar. Los techos de tejas de terracota rompieron la monotonía del blanco, añadiendo un cálido toque de color al antiguo atractivo de la ciudad. Abrazando el puerto por un lado estaban las coníferas de pie como centinelas a una antigua ruta de comercio marítimo. Sus coronas de hoja perenne crujían con la brisa del mar, trayendo consigo la dulce fragancia del pino y el vigorizante aroma del mar. Como encarnación de la paz y la tranquilidad, el puerto de Valldemosa siguió siendo el alma de la ciudad, dando la bienvenida tanto a viajeros como a comerciantes y pescadores. En su abrazo, uno podría sentir los latidos de un modo de vida tradicional mediterráneo. Inmersa en la apaciguadora melodía del mar, la vida en el puerto de Valldemosa se desarrollaba todos los días como una página de un querido libro de cuentos, sirviendo cada ola como puntuación de las interminables narrativas compuestas por los habitantes, los viajeros y las aguas atemporales del Mediterráneo. La encantadora melodía de los músicos locales llenó el aire mientras una brisa marina llevaba sus melodías conmovedoras por todo el puerto. Cada nota se hacía eco del corazón y el alma de este paraíso costero, resonando con el espíritu atemporal de los valientes marineros, y la tempestuosa belleza del mar que llamaban hogar. Las tradiciones y costumbres profundamente arraigadas proporcionaron un rico telón de fondo cultural para el vínculo de por vida entre la ciudad y su comunidad marítima. Evidente en todo, desde las artesanías locales expuestas hasta los sabrosos mariscos cocinados en los encantadores restaurantes de babor, la cultura de Valldemosa pintó una vibrante obra maestra sobre un lienzo antiguo. Cajas cargadas de mariscos y barriles de aceitunas fueron testigos de la sólida economía de la región, que depende en gran medida de la pesca y los productos locales. Este puerto modesto era más que un hito pintoresco, era un centro esencial repleto de vida y comercio, que desempeñaba un papel fundamental en la configuración del carácter y el futuro de Valldemosa. Mientras el sol se sumergía bajo el horizonte, dejando un rastro de carmesí y oro a su paso, la vista en el puerto era nada menos que mágica.
El cielo estrellado, el suave susurro de hojas de palma en la brisa del mar, y la silueta distante de los barcos se mezclaron para crear un aura encantadora de paz y belleza. Desde el amanecer hasta el anochecer, y hasta que se desplegó la manta nocturna, continuaron los ritmos de la vida cotidiana en el puerto de Valldemosa, una danza constante que parpadea en la llama eterna del tiempo. En medio de esta sinfonía de olas y susurros de los navegantes del mar, el puerto de Valldemosa permaneció inquebrantable, un epítome de resiliencia atemporal. Solo, en medio de un mar de tranquilidad o el tumulto de la tormenta, el puerto de Valldemosa era más que un simple puerto, era una encarnación del espíritu humano en todas sus formas. Desde la alegría exuberante hasta la solemnidad de llorar a los perdidos, el puerto compartía el ritmo de los ritmos de la vida, siendo testigo silencioso de todos los caminos recorridos. El pueblo dormía, pero el puerto todavía cantaba una canción de cuna, una melodía suave mezclada con susurros de la sabiduría eterna del mar. Aquí, en medio de la tranquilidad, era fácil mezclarse con la extensión infinita del universo, sentirse conectado a una fuerza mucho más allá del tangible el gran y ondulado corazón del mar. Entrados por un mundo de milagros marítimos, visitantes de todo el mundo viajaron al puerto de Valldemosa. Llegaron como extraños pero se fueron como parientes, arrastrados por el encanto atemporal de la ciudad, y el encanto cautivador del puerto que parecía grabar recuerdos indelebles en cada alma que pasaba. Vientos de cambio habían modelado el puerto en su hermoso y moderno avatar, pero había mantenido sus raíces profundamente en los anales de la historia. El puerto era un pergamino sobre el cual las narrativas de los marineros, los senderos de los comerciantes y los grandes elementos de la naturaleza estaban garabateadas con la tinta duradera del tiempo. El alegre canto de las gaviotas acompañaba al coro del puerto, reflejando la mezcla de modernidad con tradición que era el puerto de Valldemosa. Cada uno, en su camino, los arrastreros zumbadores de hoy y los venerables barcos de ayer, el efímero turista y la perdurable gente del pueblo, retrataron una fascinante historia de la implacable marcha del tiempo en Valldemosa. Cuerdas desgastadas de veleros balanceadas con una suave brisa, sus tranquilos cantos resuenan con la armonía de las olas. Al igual que la fuente de la juventud, los ciclos perpetuamente recurrentes de la vida, y la naturaleza restauraron el encanto atemporal del puerto, prestándole una belleza que solo se volvió más encantadora con cada época que pasaba. En cada cuento hilado por los habitantes del puerto, la propia naturaleza aparecía como el personaje principal. El mar en constante cambio trazó el fascinante reino de la existencia, sus fluctuaciones rítmicas reflejan el tempestuoso viaje de la humanidad a través del tiempo. En esta obra catalizada por la puesta del sol, los roles cambiaron sin problemas, fascinando a cada alma presente. A medida que el día se filtraba a través de la malla de crepúsculo, la ciudad se alejaba de su letargo. El puerto volvió a convertirse en un caldero agitado de actividad, una convergencia de vidas, sueños y destinos que resonaban en las olas. Como un sueño olvidado en los albores de la realidad, el puerto de Valldemosa encantó a todos con sus antiguos misterios y su magia atemporal. A través de la tranquilidad y el caos, el anochecer y el amanecer, Valldemosa, enclavada en el abrazo del mar, batía al ritmo del puerto. El cuadro que pintó no era solo de las hebras entrelazadas de la humanidad y la naturaleza, sino de la marcha incesante del tiempo mismo, un nexo donde el pasado, el presente y el futuro se entrelazaban en la danza eterna. Si el mar era la cuna de la vida y el puerto su presagio, entonces Valldemosa era la encarnación de la belleza terrenal y el encanto celestial. Era un pueblo donde la historia habitaba en armonía con la modernidad, donde el pasado se encontraba con el presente y donde, mirando hacia el mar, se podían ver las posibilidades ilimitadas del futuro. Crepúsculo pintó la ciudad y su puerto en una tranquilidad adecuada, un respiro bienvenido después del ajetreo del día. Cuando las estrellas comenzaron a pecar el aterciopelado manto del cielo, el faro se mantuvo alto y orgulloso, un faro de esperanza y guardián del legado marinero de la ciudad, el puerto atemporal de Valldemosa, en el eterno abrazo del mar.